Куславкка хулинчи тӗп парк паллӑ математик Николай Лобачевский ячӗпе хисепленсе тӑрӗ. Хула тӑрӑмне хӑтлӑх кӗртесси программӑн ӗҫ-хӗлне правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура сӳтсе яврӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ертсе пычӗ. Аса илтеретпӗр, ҫӗршыври пӗчӗк хуласемпе историллӗ тӑрӑхсене хӑтлӑх кӗртес конкурсра Чӑваш Енри Куславккапа Ҫӗмӗрле хулисем ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗнӗ. Республикӑра нумаях пулмасть территори аталанӑвӗн агентстви йӗркеленнӗ. Хула тата район администрацийӗн пуҫлӑхӗсем проектсене кирлӗ пек пурнӑҫласа пырайманран агентствӑна туса хума хистерӗ те. Ҫак проектсене халӗ агентство тимлесех тӑрӗ, терӗ республика ертӳҫи Олег Николаев. Республика кунне йӑлана кӗнӗ тӑрӑх кашни ҫул Шупашкарта тата пӗр-пӗр районта ирттереҫҫӗ. 2022-мӗш ҫулхи уява тӗп хулара тата Куславккара паллӑ тӑвасшӑн. Вӑл паянхи пурнӑҫ таппипе килӗшсе тӑракан хула пулӗ. Халӗ тӗп тӗллевсенчен пӗри – строительство ӗҫӗсене вӑхӑтра та паха тӑвасси. Геометрика парк Николай Лобачевский музейӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ. Вӑл хулари чи хӑтлӑ кану вырӑнӗ пулӗ. Кунтах ача-пӑчапа спорт лапамӗсем, арт-объектсем, пӗчӗк кану ҫурчӗсем вырнаҫмалла. Проект авторӗсем паркра чи кӑткӑс геометри кӗлеткисене вырнаҫтарма та палӑртаҫҫӗ. Канашлура Ҫӗмӗрле хулинчи парка хӑтлӑх кӗртес ыйтӑва та тишкерчӗҫ. Проект хакӗ 94 миллион тенкӗпе танлашать. Вӑл та чи чаплӑ кану вырӑнӗ пулӗ.